Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita seberataan, melimpahkan kesehatan, keafiatan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ta'lim kita ini yang sebelumnya sempat kita liburkan kurang lebih 3 kali pertemuan. Namun insya Allah himmah atau semangat kita untuk terus menuntut ilmu tetap berkobar dan terus bersemangat. Amin ya rabbal alamin. Kitab kita Asy-Syaraful Bahi pertemuan terakhir masih seputar ucapan-ucapan atau nasihat-nasihat Al-Imam Al-Habib Abdurrahman As-Segaf bin Muhammad Maulad Dawilah. Pertemuan terakhir kita sedikit membaca biografi atau manaqib daripada Imam Abdurrahman As-Segaf. Beliau salah seorang wali besar di Tarim Hadramaut, yang bahkan disebut seluruh anak laki-laki dari Imam Abdurrahman As-Segaf ini menggapai derajat qutbiyah. Sabarataan anak Al-Habib Abdurrahman As-Segaf ini lakiannya menggapai kedudukan wali kutub, disebut dalam manaqib. Sampai kita kepada ucapan Sidin, qala an-nasu kulluhum fuqara'u ilal ilmi an-nas kulluhum fuqara ilal ilmi wal ilmu faqirun ilal amali wal amalu muhtajun ilal aqli wal aqlu faqirun ila taufiq. Berkata Al-Imam Abdurrahman As-Segaf, an-nas kulluhum fuqara ilal ilmi. Ujar Sidin, manusia itu semuanya membutuhkan ilmu. Manusia itu semuanya berhajat kepada ilmu. Wal ilmu faqirun ilal amal. Dan ilmu itu sendiri membutuhkan pada pengamalan.
ilmu itu sendiri berhajat kepada pengamalan. Wal amalu muhtajun ilal aqli. Dan amal itu sendiri berhajat kepada akal. Amal itu sendiri berhajat kepada akal. Artinya membutuhkan akal. Wal aqlu faqirun ila taufiq. Dan akal itu sendiri membutuhkan kepada taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Akal itu sendiri membutuhkan kepada taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kayak apa maksudnya? An-nas kulluhum fuqara ilal ilmi. Yang pertama, ujar Sidin, manusia itu seberataan bahajat kepada ilmu. Manusia itu membutuhkan ilmu. Manusia itu bergantung pada ilmu. Kita berataan ini harus ada ilmu untuk selamat di akhirat. Khususnya ilmu urusan keagamaan. Pian hendak berwudu, cara berwudu yang bujur, yang benar kayak apa? Ada ilmunya. Kadakawa sing basahi muha, tangan, batis, bebarang ke itu aja, tanpa mengetahui batasan wajib, apabila baniat, dan bagian mana aja yang wajib dibasuh. Kada tahunya. Sehingga manusia berhajat pada ilmu. Kalau hendak bujur wudu, belajar ilmunya. Sembahyang, salat, kadakawa umpat-umpatan wara kita. Jadi makmum di belakang imam, orang ruku umpat ruku, orang i'tidal umpat i'tidal, orang duduk tasyahud, nang dibaca kada tahu, gerakan aja yang umpatinya. Kada ada ilmunya. Kada tahu mana nang rukun, mana rukun qauli, rukun bacaan nang wajib, kada tahu. Maumpati gerakan imam aja, kada sah. Harus belajar ilmunya. Rukun salat ada 17. Apa itu tumakninah? Belajar dulu. Pian urusan dunia nih, naik kendaraan contohnya. Sebelumnya belum bisa pian naik kendaraan sepeda motor. Langsung menjapai, mengikuti, hendak menjalankan. Kada tahu sebelah kanan itu stang kanan, itulah letak gas. Bagian bawah kiri batis itu di situ perseneling giginya. Kendaraan laki nih. Kada tahu bahwa inya bermesin, mesin butuh kepada minyak, minyak habis kada jalan. Kada tahu inya fungsi-fungsi tombol, langsung berbuat. Kada ada ilmu cara menaiki kendaraan, ada kawa. Ujung-ujungnya tiang listrik mana yang bengkok. Kada berilmu tentang cara naik kendaraan. Itu urusan dunia nih. Begitu pula urusan agama, ada ilmu. Ada tata cara
Nang mana tata cara itulah yang disebut cara beriman kepada Allah, bertauhid yang bujur, ada ilmunya. Belajar sifat 20, paham kada kawa sekedar umum aja, bisa bergoyang di tengah jalan keimanannya. Kenapa? Kada mantap, kada nahap belajar ilmu tauhid. Makanya jar Imam Abdurrahman As-Segaf, "An-nas kulluhum fuqara ilal ilmi." Manusia barataan tu bahajat pada ilmu. Diciptakan otak itu memang hardware gesan menampung ilmu. Diciptakan telinga, mata sebagai media untuk meresap ilmu. Ditampung oleh ingatan, diingat, jadilah ilmu itu pada diri. Man arada dunya fa'alaihi bil ilmi, wa man arada al-akhirata fa'alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Ujar Imam Syafi'i, siapa orang yang hendak dapat dunia, wajib dengan ilmu. Siapa orang yang hendak nyaman di akhirat, wajib pakai ilmu juga. Barang siapa yang hendak nyaman kedua-duanya, dunia akhirat, wajib pakai ilmu juga. Harus berilmu. Pian hendak lancar urusan begawi, bekerja. Contoh, pian gawian pian di perusahaan bagian blasting, bagian meledakkan lahan contohnya. Ada ilmunya, panggal tangan, pacah hancur awak. Atau pian begawi urusan perbengkelan, kadada ilmunya, tahambur kalahar orang. Kada belajar ilmu. Hendak dunia harus dengan ilmu. Ada materinya, yaitu ilmu. Yang hendak akhirat, ilmu juga, jar Imam Syafi'i. Belajar di majelis ta'lim. Belajar dengan para alim ulama, para habaib. Duduk betah di majelis ilmu. Kalau hendak akhirat. Duduk betah mendengar penjelasan ilmu kalau hendak nyaman di akhirat. Wa man aradahuma, siapa yang hendak keduanya, tatap fa'alaihi bil ilmi. Kuncinya dengan ilmu, jar Imam Asy-Syafi'i. Lalu jar Habib Abdurrahman As-Segaf, wal ilmu faqirun ilal amal. Kita nih hajat kepada ilmu, membutuhkan ilmu. Kalau sudah berilmu, ilmu itu bahajat kepada pengamalan pulang. Sudah tahu ilmunya, amalakan. Khususnya yang fardu-fardu. Pian tahu ilmunya bahwasanya salat 5 waktu tiang agama. Wa man tarakaha faqad hadamad din, jar Nabi. Siapa orang nang kada menggawi salat 5 waktu, inya bagaikan merubuhakan agamanya sorang. Tahu dah ilmunya, belajar dah, mendengar dah alim ulama menyampaikan. Sudah tahu sholat 5 waktu tiang agama, ilmunya ada di dada, di hafalan, di ingatan, kada digawinya, kada diamalakannya, kada cukup. Ilmu membutuhkan pada amal pula. Sudah tahu ini wajib, tetap kada diamalkannya, bahaya. Sama ketika pian belajar ilmu tentang hal-hal yang haram. Haram memakan ini,
haram meminum ini, haram mengkonsumsi minuman keras contohnya. Tahu ilmunya itu haram, merusak, tatap menggawi, berarti ilmunya kada diamala. Bebiniannya tahu batasan aurat, wajib menutup rambut di hadapan laki-laki bukan mahram, tahu dahsyat siksa nang disiapakan bagi bebinian nang rancak membuka aurat. Mendengar alim ulama menyampaikan ancaman bebinian nang membuka aurat, tatap aja kada sing jilbaban di tengah jalan dilihat lakian lain. Ilmunya ada kada digawi, sama luput. Wal ilmu faqirun ilal amal. Ilmu itu bahajat kepada amal. Ilmu itu bahajat pada pengamalan. Wal amal muhtajun ilal aqli. Pulang. Berilmu sudah, mengamalkan sudah. Amal itu sendiri bahajat kepada akal pulang. Akal di sini artinya inya mengontrol hatinya dengan akalnya. Ketika menggawi ketaatan, hatinya itu semata mengikhlaskan amalnya karena Allah. Itu akal mengatur. Ilmu sudah, amal menggawi akan ilmu sudah. Ketika menggawi amal tadi, akal yang berperan untuk ikhlas dalam pengerjaan amal. Akal yang berperan menjadi amal tuh kena diterima atau kada. Ketika mengangkat takbir salat Allahu Akbar, mintuha bi'itihi, nyaman aku menjadi menantu yang paling alim. Parai akalnya kalau kau mengontrol hatinya untuk ikhlas kepada Allah. Ketika ada atasan tak umbai sembahyang di masjid, bos tapa umbai berjumat dihiga seorang. Wah, Allah, Allah Akbar, Sami Allah, khusyuk benar. Saya kira bos, alim nih anak buahku, isuk naik jabatan. Tuh akal yang mengontrol tuh. Ilmu ada, mengamalkan sudah, tapi hati kesana kamari masih. Najar. Mengharap bos memuji, naik jabatan kena nih, alim pam. Takbir paling fasih. Allah. Tuh akal berperan tuh. Makanya tadi bilang amal bahajat kepada akal. Wal aqlu faqirun ila taufik. Terakhir puncaknya, akal kita sendiri bergantung dan bahajat kepada taufik dari Allah. Apa yang dimaksud taufik dari Allah? Taufik itu adalah khalqu qudratit ta'ah fil abdi. Manakala Allah memberikan kemudahan pada seorang hamba untuk beramal dan ikhlas, itulah taufik dari Allah. Kadang-kala kita bertopang kepada kekuatan kita seorang, itu intinya. Jika kada aku na mengontrol akalku, kada ikhlas aku menggawi, luput juga. Akal itu bahajat bujur membutuhkan kepada taufik dari Allah. Apa taufik? Pembukaan dari Allah. Peluang-peluang berbuat taat dari Allah. Jalan yang Allah permudah agar kita bujur dalam beramal. Kadang-kala kita kekuatan kita seorang, kita tetap bergantung kepada taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga disebut di dalam beberapa kitab,
ketika sudah beramal, ketika sudah bujur-bujur mengamalkan ilmu dan mengamalkannya, jangan memandang pada diri seorang. Aku nih nang mampu berbuat taat. Aku seorang nih jaka kada aku bangun kada kawa tegawi tahajud. Aku seorang nang melawan nafsuku. Salah. Tapi kembalikan ketika berbuat taat kepada Allah. Jaka kada karena taufik dari Allah, kada tegawi aku tahajud nih. Nah tu bujur. Jaka kada karena taufik dari Allah, kada tatulak aku ke masjid. Jaka kada karena taufik dari Allah, kada tatulak aku ke majlis. Kekawanan yang lain asyik dengan dunianya, aku kawa duduk di majlis. Jaka kada taufik dari Allah, kada tergiring aku ke sini. Mengembalikan amal perbuatan baik pada Allah. Ini baru bujur. Kita jaka kada karena kemudahan dari Allah, yaitu taufik tadi, kada kawa tegawi amal soleh. Nang membuka akan kemudahan-kemudahan sehingga kita kawa beramal, itu taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan memandang pada kekuatan diri ketika beramal baik. Pahamlah kira-kira? La ilaha illallah. Lalu selanjutnya ujar Imam Abdurrahman As-Segaf, qala kullu ilmin bila amalin batilun wa kullu ilmin wa amalin bila niyatin habaun wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin bila sunnatin mardudun wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin wa sunnatin bila wara'in khusranun yukhafu min sahibihi indal muwazanati wal qisasi dhahabuhu. Ulun ulang bacanya. Kullu ilmin bila amalin batilun wa kullu ilmin wa amalin bila niyatin habaun wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin bila sunnatin mardudun wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin wa sunnatin bila wara'in khusranun yukhafu min sahibihi inda muwazanati wal qisasi dhahabuhu. La ilaha illallah. Selanjutnya ujar Imam Abdurrahman As-Segaf, kullu ilmin bila amal batilun. Setiap ilmu tanpa pengamalan maka batil, salah. Setiap ilmu tanpa pengamalan batilun, batal atau salah. Wa kullu ilmin wa amalin bila niyatin habaun. Setiap ilmu dan amal, artinya sudah ilmu, sudah amal, bila niyatin, tanpa ada keikhlasan, tanpa ada niat yang tulus, haba, sia-sia, bagai debu yang berterbangan, sia-sia. Ilmu sudah, diamalkan sudah,
tapi kadada unsur ikhlas. Haba, sia-sia, debu yang berterbangan. Wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin bila sunnatin mardud. Setiap ilmu dan amal dan keikhlasan tanpa sunnah Nabi, tanpa melalui ajaran Nabi. Sunnah sini ajaran, tanpa melalui ajaran Nabi, mardud, tertolak. Ilmu sudah, amal sudah, ikhlas sudah, tapi cara ibadahnya kada sesuai syariat Nabi, mardud, tertolak. Itu maksudnya bila sunnah. Yang terakhir, kullu ilmin wa amalin wa niyatin wa sunnatin bila wara'in khusranun. Setiap ilmu dan amal dan keikhlasan sesuai ajaran Nabi sudah, tapi tanpa kehati-hatian, tanpa sifat wara, tanpa sifat hati-hati, khusranun adalah satu kerugian. Setiap ilmu, amal sesuai ikhlas dan sesuai ajaran Nabi sudah, tapi tanpa kehati-hatian, sifat wara, khusran itu kerugian semata. Yukhaf min sahibihi inda muwazanati wal qisas dhahabuhu. Ditakutkan dari orang tersebut, ditakutkan dari orang tersebut amal perbuatannya sia-sia ketika ditimbang dan dimintai pertanggungjawaban. Ditakutkan dari orang tersebut amal perbuatannya sia-sia ketika ditimbang dan dimintai pertanggungjawaban. La ilaha illallah. Nah, ini pula Imam Abdurrahman As-Segaf memberi nasihat kepada kita konsep dalam beribadah. Yang pertama, paling dasar, ilmu tanpa diamalkan batil, Jasidin. Artinya kalau sudah belajar, amalkan. Kemudian pulang tingkat kedua, ilmu sudah diamalkan sudah, tapi kada ikhlas, kada ada niat nang tulus. Haba, debu nang berterbangan, sia-sia. Ilmu sudah, amal sudah, tapi ria, mengharap pujian makhluk, pandangan manusia dan yang lain. Haba, debu nih tuh, kurang. Kada pas, salah masih. Di atas itu lagi, ilmu sudah, amal sudah, ikhlas sudah, tapi kada sesuai ajaran Nabi, mardud, tertolak. Contoh apa? Sebuting dia contoh. Inya tahu ilmunya puasa Ramadan wajib. Inya pun bersahur dan puasa. Ilmunya sudah, amalnya sudah. Ikhlas karena Allah puasanya, bukan karena sasuruhan orang, bukan karena takutan dimamai, tapi puasa karena Allah.
Sudah 3 nih. Ilmu, amal, ikhlas sudah. Tapi ketika azan maghrib, inya kada hendak buka. Aku buka pas isya aja. Karena semakin aku balambat, semakin aku menunjukkan aku kuat. Koyo inyam. Nah ini ketika inya melambat-lambatkan berbuka pada sudah azan maghrib, itu bila sunnatin, amalnya kada sesuai sasuruhan Nabi. Nabi menyuruh malah kalau sudah yakin maghrib segera berbuka. Inya kada hendak, aku kuat. Kanyang masih. Kena jabah tarawih ya bu. Rupanya besar 4 piring. Sudah ilmu, amal, ikhlas tapi menyelisihi aturan Nabi. Nabi menyuruhkan kalau sudah yakin azan maghrib segera berbuka. Inya mau undur-undur, piragah kuat, merdut, amalnya tertolak. Harus sesuai sesuruhan Nabi. Jangan pakai kepala ikan mengatur ibadah. Ada nasnya, ada dasarnya harus. Landasannya apa? Terakhir pulang, ilmu sudah, amal sudah, ikhlas sudah, sesuai ajaran Nabi sudah. Tapi kedada sifat wara, kedada sifat hati-hati, rugi masih. Jar Habib Abdurrahman saja. Kayak apa sifat wara? Ulun beri contoh sifat wara ulama terdahulu. Hukiya anna Syekh Aba Ishaq Asy-Syirazi rahimahullah dakhala yawman masjidan liyakul ta'aman ala 'adatihi. Fanasya fihi dinaran fadzakarahu fi tariq faraja'a fawajadahu. Fafakkara sa'atan wa qala rubbama waqa'a hadha dinaru min ghairi fatarakahu wa lam yamussahu. Ini sifat wara nih gambarannya. Dahulu ada Imam Asy-Syirazi, ulama besar madhab Syafi'i fikih. Salah satu karangan sidin kitab Al-Muhadzab. Ada juga kitab At-Tanbih. Ada juga kitab Al-Lumah dalam usul fikih. Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi ini suatu hari sidin masuk ke masjid. Kebiasaan sidin di masjid itu sidin makan di situ, ibadah sambil membawa roti gitu makan. Tuntung sidin ibadah dari masjid, bulik ke rumah, bulik ke arah rumah, di tengah jalan keingatan ada duitku tertinggal di masjid 1 dinar aja sidin. Tak gugur ketika lagi di masjid 1 dinar itu kurang lebih duit kita wah ini 3 jutaan lebih bisa. Karena dinar itu emas, kepingan emas dinar itu. Bahkan menurut Syekh Yusuf Al-Qaradawi 1 dinar itu kurang lebih 4,25 gram emas. Artinya anggap 4 jutaan 1 dinar. Banyakkah sedikit itu? 4 juta banyak sedikit? Di atas gaji rata-rata Kabupaten Tabalong. Iyalah. Banyak 1 dinar. Sidin di masjid ibadah sambil makan roti, tuntung ibadah bulik jauh di tengah jalan, dilihat di dompet, nah 1 dinar hilang tergugur di masjid pasti. Bebulik sidin ke masjid. Fawajadahu, ketika sampai di masjid, di titik sudut tempat sidin ibadah dan duduk ada 1 dinar tadi. 4 jutaan duit kita ingatkan. Ketika sidin hendak ambil duit 1 dinar tadi, fafakkara, sidin langsung stop, berhenti berpikir. Jangan-jangan 1 dinar ini duit orang. Orang lain nang sama tergugur juga di tempat nang sama. Akhirnya ditinggal oleh sidin dan kada disentuh sama sekali. Ini wara. Paham lah ya? Sidin di satu sudut masjid nih tempat ibadah sambil makan, tak gugur situ duit 4 juta duit kita anggap. Tulak sidin bulik ke arah rumah. Sekalinya merasa kehilangan, berbulik ke masjid.
Di situ kan ada jeda tuh, kekosongan. Sidin kada tahu apa yang terjadi di masjid tuh. Menit-menit nang terlewat. Bebulik hendak mengambil 1 dinar tadi, ada memang 1 dinar tergugur tepat di lokasi Sidin ibadah. Ketika hendak mengambil, Sidin berpikir, jangan-jangan ini 1 dinar orang nang tergugur. Lain hakku. Kalau ku ambil, tak ambil hak orang. Ditinggal oleh Sidin bulik. Kada disentuh 1 dinar tadi. Itu warok. Padahal pasti duit Sidin. Duit siapa lagi? Tapi karena ada kekosongan dan Sidin kada tahu kejadian apa aslinya, Sidin anggap nih duit orang. Karena dengan ditinggal lebih hati-hati, bisa jadi hak orang, temakan hak orang kan. Tinggal Sidin 4 juta loh. Kira-kira mungkin gitu kayak Pak? 4 batakun. Jangan tertawa, ini warok. Pian nih tulang ke pasar, membawa duit 1 juta aja, 1 juta. Aduh, 4 juta kebanyakan. Tek cecer di parak orang berjual iwak. Pian yakin tercecer situ setelah bulik, nah tercecer 1 juta. Bubulik ada 1 juta tadi. Mambil kada pian? Amun masih ada. Nah, disitulah warok tadi contohnya, hati-hati. Ulama salaf kada mau, bisa jadi duit orang lain yang tergugur 1 juta. Mun kita tercecer 1 juta nih, bebulik kita sekalinya ada 2 juta. Mantap. Astagfirullah. Nah, nyata duit seorang 1 juta tercecer, ada 2 juta. Ambil ke 2 jutanya. Bonus nih dari Allah. Terima kasih Allah. Bodoh, iya. Hak orang. Nah, kayak itu warok itu gambarannya. La ilaha illallah. Meninggalkan sesuatu yang samar demi kehalalan yang 100%. Pada 1 dinar tadi duit Sidin, duit siapa lagi? Lokasinya itu, tempatnya di situ, jumlahnya sedinar, sekepeng emas. Kada Sidin ambil. Kalau pina nih duit orang lain yang tergugur di Sidin. Tinggal Sidin. Ini warok. La ilaha illallah. Gambaran lain dari warok, kada mau memakan hidangan dari tuan rumah nang gawiannya banyak menggawi yang syubhat. Nah, ini banyak ulama kita di Banjar pun banyak mempraktekkan. Manakala sahibul bait yang mengundang gawiannya kada karuan, ketahuan ada praktek-praktek muamalah yang haram digawinya, riba dan sebagainya. Diundang tahlilan di situ. Tuan guru ini, Sidin tahu gawian tuan rumah. 4 bertahlilan mendoakan sampai kepada tuntung sesi makan, kada 4 makan, alasan sakit parut dan sebagainya. Kenapa? Kalau pina memakan makanan yang ditukar dari gaji nang syubhat. Itu warok ngarannya. Hati-hati. Ilmu, amal, ikhlas sesuai ajaran Nabi. Kalau kada ada sifat nang hati-hati kayak ini, kita rugi masih dicemaskan, hilang amal ibadah kita hari kiamat, di hari ditimbang amal dan dimintai pertanggungjawaban. Urusan harta-harta orang banyak nih harus hati-hati. Khususnya pian-pian yang begawi sebagai pegawai. Ulun peringati itu. Kalau itu harta orang banyak, harta pemerintah, di luar daripada hak pian dari gaji pian, jangan dimacam-macami, hati-hati. Harus sifat warok kita. Jangan dimakan-makan anak bini nang itu. Ya jadinya akhlak amburadul, anak bini rusak. Kenapa? Kadada sifat warok, hati-hati. Urusan pemakan dan yang lain. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan kita duduk di majelis ilmu. Mudah-mudahan Allah berikan taufik, kemudahan
bagi kita mengamalkan apa yang kita pelajari. Amin ya rabbal alamin. Sedikit ulun ingatkan, majelis kita mulai itu jam 8.15. Ulun sudah mulai baca tawasul. Jadi usahakan pertemuan akan datang jam 8.15 atau lewat sedikit sudah ada di tempat. Sekira tuntungnya pun sungsung kita 9:30 pas. Mudah-mudahan apa yang dikaji hari ini bujur-bujur bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'alil qutri unta wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya'a ulama na'dha bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra birridha minkal uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akram man satar wa salatullahi taghshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin bi linasi shifa wa alal ali kirami syurafa wa ala sahbil masabihil ghurar. Allahumma adina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asab wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.